pangumuman sampai ka jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan kepada kaum muslim dan kaum muslimat, Bapak Ibu warga masyarakat Dusun Tanjuang Simantuang, Situjuah, Sumatera Barat, dunia, di ma sajo barado. Baso lah ado channel Mak Ipin nan baru. Ya, channel YouTube ya. Nah, jadi silakan nanti di-subscribe, di-like ya. Mudah-mudahan bisa untuk menghibur kito segala macam. Nah, terutama untuk kalangan remaja-remaji kami, ibu bapak, nan tuo-tuo, nan mudo-mudo, nan baru lahia segala macam, subscribe lah, like lah, ya. Nah, nanti insyaallah kita akan mencoba untuk mengisi konten-konten parodi dari Stay the World ini di channel ko. Namo channelnyo Mak Ipin, gitu. Kemudian pengumuman yang kedua, baso bisuak kito bagotong royong. Bagotong royong di rumah ambo. Sarupo biaso, bawalah pangkua, sabik, ya. Bawalah minangkawa, parabuang, kok cangke, kok jaguang, kok daun pisang bagai. Kok kanji durian, bawalah. Yo nan ambo yo ndak bisa hadir doh. Yo, tatap je lah karajo di rumah ambo sampai salasai, insyaallah. Nah, malakik-lakik siap gotong royong ambo lai tibo nanti, insyaallah. Kalau lai salasai urusan ambo capek.